Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 26 na. Tuaj txog ntawm lub zos Huab Qhaib no kuv tuaj yees los cov nyuj zoo nraug lub zos no rau nej sawv daws tau saib. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj lawm thiab, kuj yuav tus nqi yeej tsis rau dig los thiab. Yeej nrau txawj kawg no na tus no. Cov thab mab dav xwb ces yeej tsis nyob li thiab. Tau ob peb ib ntus no nws tsis tau laib nrau li lawm, nws yeej hawj kawg nkaus. Ob hnub tas los ntawd nyuam qhuav rov qab muab tso nrau. Nyuam qhuav muab tso nrau, nrau tus cab los ntawd na. Yeej ho ua tsis tau li cas thiab. Ob tug no kuj yog nyuj ej ib yam, ces nrau rau dig xwb ces tus tid kuj tsis tshua tid na. Tus no yeej yog tus nyuj uas nrau, yog raug lawm txhom zoo tshaj plaws na tus nyuj no. Nyob rau ntawm zos Hib Khab no na. Npawg, neb puas muaj leb xov tooj koj puas nco tau? Muaj los? Koj sim hais rau no soj mus lawv puas muaj tus hu tuaj rau neb cas neb puas tau xav tso tus no. 0302203595. Koj hais li koj rau no ces laib. Lub sij hawm no yog leej twg nyiam no mam li hu rau nej. Hu laib tas li os npawg? Yog leej twg yuav hu ces hu rau yav tsaus ntuj yav sawv ntxov xwb no na. Hu kom ntxov ntxov xwb thiaj li ntsib. Yog hu lig ces tsis ntsib na. Tus no kuj yog tus nyuj uas nrau raug lawm txhom zoo kawg nkaus na. Plaub ces npws loo tshaj plaws sab nraud xwb. Yim pob pliaj siab siab tas tus no. Nrab qaum no zoo nkaus li tsis muaj yim na. Plaub du lug sab nraud dhau plaws puag nram pob tw na no xwb. Plaub yeej ntws mus rau tib sab ntws rau tib seem zoo zoo xwb. Me nyuam nyuj xwb na tseem tsis tau txawj nqos heev. Cov no mas thaj tsam li 5 xyoo ntau mus rau 6 xyoo ntawd. Loj zoo nkauj kawg na. Yeej nyob ze no xwb ces kuv yuav tsis thaij qhov tuaj tab sis cov niam cov txiv lawv kuj tuaj nyob coob coob ntsaum saib no na. Tus nyuj no kuj yog tus nyuj uas loj zoo nraug na. Tsam no rau peb sawv daws tau saib xwb, yog leej twg nyiam no lawv qab tuaj ntawm zos Hib Khab ntawm no na. Qhov muag zoo nkauj, pob ntseg los yeej zoo nkauj. Hawj kawg. Coj peb sawv daws saib no na, kwv tw yeej zoo nkauj nej pom no puv tsawv lawm na.